Александра Меньшикова но Юлия Фёдорова быдэстӥзы кырӟанзэс. Матыгес, нылъёс, кариське. Вот тани тросэз учкисьёсмы пӧлысь уг но тодо дыр, но кык толэзьлы одӥг пол примерно кафе «Еленамы» ортчылэ старшеклассникъёслы шулдыръяськонъёс, озьы шуом, да, вечеръёс. Вот чапак кылемаз, феврале, кудӥз ке ортчиз, вань яратӥсьёслэн нуналазы лыктылӥз дорамы Иван Белослудцев. Тӥ тоже татын вал, уа? Мон ӧй вал, мыным сыӵе луонлык ӧй вал лыктыны. Мон вал, мон вал. Тон вал, да? Кыӵе ке но странное совпадение кадь. Кӧня уксё тӥ тӥлиды Ванялы, мед со лэзёз аслэсьтыз кырӟандэ татын туннэ кырӟан шуыса? Яке вал кыӵе ке мукет методъёсты? Признавайтесь. Вот тон вал шуиськод, сёт, сёт солы микрофон. Ми соин эшъёс. Тӥ соин эшъёс. Тӥ солэсь юаськиды кырӟанзэ кырӟан, да? А лэзиз, да? Точно? Звонить каром али. Мынам номере вань. Сейчас потто. Или пӧяськиськод-а? Звонить уг каром. Мон так эскерисько вал. Лэзиз ке, лэзиз. А кин выриз тӥледдыз? Значит, кин дасяз тӥледдыз? Владимир Владимирович. Мон просто информация проверять карисько вал. Ваньзылы верай, что Владимир Ардашев дасяз тӥледды. Ну, туж умой дасям кадь, озьы-а? Пӧськи чапонъёс Мувыр школалы, Александра Меньшикова но Юлия Фёдорова, Мувыр школа.